Permisi Om. Ini untuk gelaran yang sekarang dapat juara 1, 2, 3. Ini pemilik Om Amoy. YouTube Ini tadi tembus poin 7.000. 7.000 berapa Om? 7.000 nggak tahu katanya. Pokoknya 7.000. Amoy menunjukkan kualitasnya yang bisa mengalahkan ya kelas-kelas konslet. Ini burung vector Om. rekor terbaru 7.000. Nah tuh rekor terbaru. Gimana? Rekor terbaru 7.000. Tidak ada yang bisa mengalahkan Burungnya siapa namanya Om? Amoy. Wih mantap. Ini teman-teman kami udah persiapan mau pulang. Ini Om Budi, si pemilik Amoy si fighter gila.